Түмүктүөх иннинэ сөтөгүл махтанабыт бүгүн дьиэммит Ульяна Алексеевна Шуйбаатык быһаарбыт бэйэтин туһунан анаат эттэ. Орон критикалаата даҕаны диэххэ оруннаах критика буолла. Туһалаах онон элбэх тугу оттон үлэ иһиттибит мантан көрүнэн үлэ бу өссө баары баһарны умна куппа. Кытык баары аатытта хагалаан мен улары идэлии гидигити. Мехке оруннаах курдук иһиттибит. Аатылытан наатыл. Олор эде онта хагалаан диэн вообще. Оле Уже бред боллар. Оле синне топтурусын ме наадалаах киһи төбү тумна. Дәнә сөтөгүл махтал, манан оттон көсүүбүн манан бүппэтэ буолуо иһин биир оттон алты сөөлө бардагын аайы маннык көрсөн көрдөһөн, сүбэлэһэн, сэмэлэһэн диэбиккэ Онон бу үлэбит оттон тыгар манна кэлэн истибитигэр анаабыт эппиккэ сөтөгүл бу бүгүҥҥү бөлөх аатыттан сөтөгүл махтанабыт. Улахан махталын билдирэбит, онон басы бары бүттүлэр. Мен хамаанда атыттан аайах биир икки тылы этэбин да. Биһи ытыктыыр, ытыктыы саныыр дьоммутугар өйөнө, убана киирэн бараммыт элбэҕи туһанныбыт. Уонна буоллаҕына үөрдүбүт. Тоҕо диэ? Киһи үлэлээтэҕинэ, туох эрэ дьайыы оҥордохпутуна, үлэ барыта хас баҕарар өрүттээх буолар да. Ол иһин онон наһаа үөрдүбүт. Онон өссө даҕаны бу үлэ элбэхтик критикаланыаҕа, элбэхтик сириллиэҕэ, элбэхтик хайҕаныаҕа дии саныыбын. Онон бука бары өссө төгүл эһиэхэ махтанабын.